الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خالفوا المشركين وفروا اللحى وأعفوا الشوارب. Ӏумар кӀанта дийцина, АллахӀ реза хуьлда цу шинна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: خالفوا المشركين, мушрик нахана хилп довла, церах дӀа ма тарло, وفروا اللحى, шайн мажош охьахеца, وأعفوا الشوارب, шайн мекхаш уллера дӀадаха. Бухари чохь дийцина ду и хьадис. Кхин а дийцина Бухари чохь: عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنهكوا الشوارب وأعفوا اللحى. Ӏумар кӀанта дийцина, АллахӀ реза хуьлда цу шинна, АллахӀ элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: أنهكوا الشوارب, шайн мекхаш дӀадаха, وأعفوا اللحى, шайн мажош охьахеца. ТӀаккха Муслим чохь дийцина: عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى. Ӏумар кӀанта дийцинарг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: أحفوا الشوارب, шайн мекхаш уллера дӀадаха, وأعفوا اللحى, шайн мажош охьахеца. Кхин а дийцина Муслим чохь: عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أمر بإحفاء الشوارب وإعفاء اللحية. Ӏумар кӀанта дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра динера аьлла, بإحفاء الشوارب, мекхаш уллера дӀадахарца, وإعفاء اللحية, маж охьахецарца. Кхин а дийцина Муслим чохь: عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خالفوا المشركين، أحفوا الشوارب وأوفوا اللحى. Ӏумар кӀанта дийцина, АллахӀ элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: خالفوا المشركين, мушрик нахана хилп довла, церах дӀа ма тарло, أحفوا الشوارب, шайн мекхаш уллера дӀадаха, وأوفوا اللحى, шайн мажош охьахеца. Иштта кхин а дийцина Муслим чохь: عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جزوا الشوارب وأرخوا اللحى، خالفوا المجوس. Абу ХӀурайрата дийцина, АллахӀ элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: جزوا الشوارب, шайн мекхаш дӀадаха, وأرخوا اللحى, шайн мажош яхъялийта, خالفوا المجوس, цӀарна Ӏибадат деш болчу нахах хилп довла, церах дӀа ма тарло. Ибн Хьиббан чохь дийцина: عن ابن عمر رضي الله عنه قال: ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم المجوس، فقال: إنهم يوفون سبالهم ويحلقون لحاهم، فخالفوهم. Ӏумар кӀанта дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀ элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьамма цӀарна Ӏибадат деш болу нах хьахийра аьлла. ТӀаккха элчано аьлла-кх: إنهم يوفون سبالهم, цара шайн мекхаш дахдолуьйту шуна, ويحلقون لحاهم, шайн мажош дӀайошу шуна, церан куц дуьйцуш ву Пайхамар, уьш муха лела. فخالفوهم, тӀаккха шу царна хилп довла, шу церах ма тарло тӀаккха. Иштта кхин а дийцина Ибн Хьиббан чохь: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فإن المجوس تعفي شواربها وتحفي لحاها، فخالفوهم، خذوا شواربكم وأعفوا لحاكم. Абу ХӀурайрата дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀ элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: цӀарна Ӏибадат деш болчу наха шайн мекхаш дахдолуьйту, وتحفي لحاها, шайн мажош уллера дӀайоху цара. فخالفوهم, шу тӀаккха царна хилп довла, шу церах дӀа ма тарло. خذوا شواربكم, шайн мекхаш ларга аша, وأعفوا لحاكم, шайн мажош охьахеца аша. Муснад имам Ахьмад чохь дийцина: عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعفوا اللحى وحفوا الشوارب. Ӏумар кӀанта дийцина, АллахӀ элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: أعفوا اللحى, шайн мажош охьахеца, وحفوا الشوارب, шайн мекхаш уллера дӀадаха. Кхин а дийцина Муснад имам Ахьмад чохь: عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أعفوا اللحى وخذوا الشوارب وغيروا شيبكم ولا تشبهوا باليهود والنصارى. Абу ХӀурайрата дийцина, АллахӀ элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: أعفوا اللحى, шайн мажош охьахеца, وخذوا الشوارب, шайн мекхаш ларга, وغيروا شيبكم, шайн къежделла чоьш басар де, ولا تشبهوا باليهود والنصارى, жуьгтех а, христианашах а дӀа ма тарло шу аьлла. Иштта кхин а шорта ду мажа хьокъехь хьадисаш, делахь уьш дерриге а билгалдина девр дац вай. Нийсо езачунна цхьа хьадис хилча кхачаме ду цхьана хаттарехь, и ца езачунна ахь 1000 далийча а цо цуьнан пайда ца бо. ТӀаккха кху хьадисашо вайна гойту мажа лелаяр ваджиб хилар, и лелийча мела хуьлуш хӀума хилар, иза пайхамар суннат и хилар, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куц и хилар, цунах тарвалар хилар, пайхамар еана нийсонах и хилар. Иштта гойту кху хьадисо маж дӀаяшар хьарам хилар, и дӀаяшар къа долуш хӀума хилар, и дӀаяшар керста нахах а, мушрик нахах а, цӀарна Ӏибадат деш болчу нахах а, жуьгтех а, христианашах тарвалар хилар, иза церан куц хилар, церан Ӏадат и хилар, и пайхамар еана нийсонна дуьхьал догӀуш хӀума и хилар. ХӀокху хьадисо маж лелаяр ваджиб хилар, и дӀаяшар хьарам хилар билгал муха долу вайна кху хьадисашах, и билгалдийр ду вай. Дуьххьара ваджиб бохург хӀун ду, хьарам бохург хӀун ду, суннат бохург хӀун ду, и суннат маса декъе декъалуш ду. Ваджиб бохург иза шарӀано хьуна хадам беш и хӀума де аьлла хьуна тӀедиллина долу хӀума ду иза, ахь иза АллахӀ дуьхьа дахь хьуна цунах ял хуьлуш, ахь и ца деш дитахь хьо Ӏазапе хьакъ хуьлуш, хьуна къа хуьлуш, и бахьана долуш хьуна Ӏазап хиларна кхерам болуш дерг иза ваджиб долу хӀума ду. Цунах олуш ду ваджиб. Обязательно хӀора бусалба стагана тӀехь дан дезаш долу хӀума ду иза. Хьарам долу хӀума хӀун ду? Хьарам дерг шарӀано хадам беш сацийна хьоьга и хӀума ма де аьлла, хадам беш шарӀан гӀа сацийна долу хӀума ду иза. ХӀара АллахӀа суна хьарам дина дела, АллахӀ дуьхьа аса хӀара дийр дац аьлла, ахь и дитахь, хьуна цунах ял хуьлуш, ахь и дахь, хьо Ӏазапе хьакъ хуьлуш, хьуна цунах къа хуьлуш, и бахьана долуш хьуна Ӏазап хила кхерам болуш долу хӀума иза хьарам дерг ду. Суннат дерг иза шарӀано тӀедиллина хӀума ду иза, делахь хадам беш сацийна дац и хӀума де аьлла. Ахь дахь, хьуна цунах ял хуьлуш, ахь и ца деш дитахь, хьуна цунах къа ца хуьлуш дерг иза суннат ду. ТӀаккха хӀума суннат хила хӀокху кхаа кепара, муьлхха кепара вайна и хӀума пайхамарера схьадеанчул тӀаьхьа и хӀума суннат хуьлуш ду. Масала, пайхамар маж лелае аьлла, цул тӀаьхьа ша маж дӀаяьккхина цо. Вайна и суннат хуьлуш яра цо лелае аьллан дела. Масала, пайхамара маж лелае ца аьлла, делахь ша лелийна-кх цо, маж суннат хуьлуш яра. Пайхамар, масала, маж лелае ца аьлла, я ша цкъа лела ца йина, амма и лелош шен асхьаб шена гича, цунна мукӀарло дина цо. Маж тӀаккха а суннат хуьлуш яра. ТӀаккха маж хьокъехь хӀокху кхаа кепарах муьлха кепара хьадеана вайна вай хьаьвсича, и кхоъ и кепара маж суннат хилар сецна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца охьадеш долу хьадисашкахь вайна ма-гарра, омра деш, маж лелае аьлла, цул тӀаьхьа ша цкъаллиг цкъа шен дахарехь шен маж тӀера цхьа чо хада а ца беш, даиман маж лелийна пайхамар. Цул тӀаьхьа кхозлагӀа дерг, и маж лелош болу шен асхьабашна мукӀарло дина цо. Вай элира, суннат хилар соцу вайна, пайхамар цу хьокъехь дош аьлча, я и хӀума ша дича, я и деш волчу кхечунна мукӀарло дича аьлла. Пайхамар дош аьлла цу хьокъехь, маж лелае аьлла омра деш, ша лела а йина, шен дахарехь цкъаллиг цкъа шен маж тӀера цхьа чо хада а ца беш. И лелош болу шен асхьабашна мукӀарло дина, мелхо и лелош воцуш волу стаг шена гича, цунна оьгӀазвоьдуш, цунна инкарло йина цо. Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа ши керста стаг веана, даккхий мекхаш долуш, мажош дӀаешна а волуш. Пайхамар и шиъ гиначу хенахь, فكره النظر إليهما боху. Цаьршинга хьажар ца дийзира пайхамар, цаьршинна юьхь тӀе хьаьжна ца лиира пайхамар. Пайхамар хаьттира цаьршинга, хӀара хӀун ду аша шимма динарг, шаьшшинна юьхь тӀе хӀара хӀун болх бу аша шимма бинарг аьлла. Цу шимма аьлла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхан Дала иштта лела аьлла омра дина тхоьга аьлла цу шимма. Цара вуьйцуш волу шайн Дела а шайн паччахь хилла, шайн паччахьах олуш хилла цара шайн Дела. Тхан Дала иштта лела аьлла тхоьга аьлла, хӀара де аьлла тхоьга тхан Дала аьлла цу шимма. ТӀаккха пайхамар аьлла цу шимма, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма сан Дала соьга мекхаш дӀа а дахий, маж охьахеца аьлла омра дина сан Дала соьга аьлла вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀаешна волу шиъ керста волушехь, цаьршинна мукӀарло ца дина цо, мелхо цаьршинна оьгӀазвоьдуш, цаьршинна юьхь тӀе хьажа а ца лууш, цу шинна инкарло йина цо. ТӀаккха иштта вайн билгалдолу маж лелаяр суннат хиларехь, кхаа и кепара и сецний, церах муьлхха цхьана кепара и сецнехьара, и маж лелаяр суннат хуьлуш дара. И кхаа и кепара суннат хилар сецна бохург хӀун ду вайн лууш дерг? И пайхамар лелийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела и пайхамаран суннат ду боху, и ду вай суннат ю бохучух лууш дерг. Цхьаверг кхета, маж суннат ю аьлча, вай лакхахь дийцина долу, и дича ял хуьлуш, ца дича къа ца хуьлуш долу суннат ду аьлла, иштта суннат дац. Иза пайхамар дина дела, и пайхамар суннат ду олу, муьлхха пайхамар дина долу хӀума и пайхамаран суннат ду олу вай. Амма маж лелаяр хьукм хӀун ду аьлча, и кхин хаттар ду. Маж лелаяр хьукма ваджиб ду, дӀаяшар хьарам ду. Лелаяр ваджиб ду, ваджиб дерг хӀун дара, вай лакхахь ма-дийццара, ахь АллахӀ дуьхьа аьлла дахь, хьуна цунах ял хуьлуш, ца дахь, хьуна къа хуьлуш, хьуна Ӏазап хиларе хьакъ веш, хьуна Ӏазап хила кхерам болуш дерг дара. И дӀаяшар хьарам ду, хьарам дерг хӀун дара, вай лакхахь ма-дийццара, ахь АллахӀ дуьхьа аьлла и ца деш дитахь, масала, маж АллахӀ дуьхьа дӀайошур яц аса аьлла, дӀа ца йошуш ахь йитахь, хьуна цунах ял хуьлуш, ахь дӀаяшахь, хьуна цунах къа хуьлуш, хьо Ӏазап хиларе хьакъ веш, хьуна Ӏазап хиларна кхерам болуш дерг ду. ТӀаккха и маж ша ма-ярра охьахеца езаш ю иза. И пайхамар суннат хьо лело гӀерташ валахь, и хьайна тӀедиллина долу ваджиб хьо кхочушдан гӀерташ валахь, цхьа а хеда ца еш, ша ма-ярра охьахеца езаш ю. Цуьнан доза мел ду, цуьнан доза хьан и яхлуш тӀаьхьара сецчигахь, и ду цуьнан доза. Кхин маж хадош хуьлуш я яц, маж хадош доза, мажий да дац. Мажий доза, и охьайоьдуша, и хьан яхлуш, тӀаьххьара сецчигахь и цуьнан доза ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь цӀаллиг цӀа ца хадийна шен маж тӀера цхьа чо. Лелош елахь, и ваджиб дерг а и ду цуьнах лууш дерг. Вай хӀинца дийцина долу хьадисан шарх деш, Ӏеламчу наха, имам Нававис, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, кху хьадисан шарх деш, цара боху, хӀокху хьадисах кхеташ дерг а, хӀокху хьадисан маьӀна, ша ма-ярра маж тӀера цхьа а хада ца еш, цунах цхьа а куьг а ца Ӏуттуш, ша ма-ярра охьахезар, иза ду цунах лууш дерг боху. Амма маж хеда а еш, яц а еш лелаяр, имам Нававис боху лакхахь вай дийцина долу Муслим чуьра хьадисан шарх деш. Имам Навави ШафиӀи мазхӀабера воккха имам хилла ву-кх иза. Цо боху, цу хьадисан шарх деш, першийн Ӏадат дара боху, маж хада а еш, яц еш лелаяр. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нехӀ дира, цундела и хьайн Дала хьан ма-яллара, ша ма-ярра охьахеца езаш ю. Пайхамар суннат лело гӀерташ валахь, хьайна тӀедиллина ваджиб кхочушдан гӀерташ хьо валахь. Амма догӀу бесни тӀера охьайогӀуш йолу лаггалара хьал йогӀуш, цунах цхьа полоска а йина леладар, иза цхьа суннат дац, я динехь дац. Иза мелхо бидӀат ду, и лелочул а маж шайерриге дӀаяшар гӀоле ду. И шайерриге дӀаяшарал а чӀогӀа къа дерг деш ву хьо, и цунах полоска а йина и лелар, хьо пайхамар суннатах, мажах кхаьрдар ду иза. ТӀаккха и маж лелаяр ваджиб ю, и дӀаяшар хьарам ду, и ваджиб ю бохург, и мичара даьлла вайна, и суннат ю ца олуш, и ваджиб ю, и хӀунда олуш ду вай, и мичара даьлла вайна, и билгалдийр ду вай. Бусулба динангахь правил ю усул фикъхӀангахь: «الأمر للوجوب إلا بقرينة صارفة إلى غيره», аьлла. АллахӀа дина хуьлийла омра, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хуьлийла омра, цу шиннах цхьамма омра деш деана долу хӀума ваджибан хуьлуш ду хьуна боху. Къуръан чохь цхьа хӀума де аьлла омра дина, пайхамар хьадисехь цхьа хӀума де аьлла омра дина, цунах хьуна дуьххьара хьан билгал долуш дерг и хӀума ваджиб хилар, и хӀума обязательно хӀора бусулба стага дан дезаш, тӀедужуш хилар, и ду вайн цунах хьан билгал долуш. ТӀаккха и ваджиб долчера суннате дехьа маца долу? Хийла хӀумаш ма ду Къуръан чохь омра деш аьлла и хӀума дар суннат бен доцуш. Хийла хӀумаш ма ду пайхамар хьадисангахь омра деш аьлла и хӀума дар суннат бен доцуш. ТӀаккха вай деш долу хьадисанашкахь маж лелае аьлла омра дина, делахь маж лелаяр вай ваджиб ю боху. Кхин хӀума суннат ду алар. И мичара долу вайн? И аьлча, правило хӀун боху вай? Омра ваджибан ду. Омра дича, хьуна цунах хьакхийш дерг, дуьххьара хьуна цунах билгал долуш дерг, и хӀума ваджиб хилар, обязательно хӀора бусулба стага и хӀума дан дезаш хилар. И билгал дели вайн. ТӀаккха и ваджиб долчера суннате охьа маца ду, суннате дехьа маца долу? «إلا بقرينة صارفة إلى غيره», боху правило. Омра деш деанехь, и хӀума ваджиб хуьлуш ду хьуна, нагахь и ваджиб долчера дӀахьовзош деана цхьа хӀума дацахь. ТӀаккха и ваджиб долчера суннате дӀахьовзош долу хӀума хӀун ду? Иза кхаа хӀуманах цхьа хӀума хила дезаш ду. Дуьххьарлера дерг, масала, пайхамара мажан тӀехь масал далор ду вай. Маж лелае аьлла омра дина гира вайн дуьххьара. Цул тӀаьхьа кхечу асхьабега и ца лелийча мегар ду аьлла цо, я цхьана кхечу кепара и ца лелош йита мегар долу цхьа дош аьлла-кх цо. Я маж лелае аьлла омра дина цо, цул тӀаьхьа ша дӀаяьккхина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я маж лелае аьлла омра дина цо, цул тӀаьхьа и лелош воцуш цхьаъ шена гича, цуьнан мукӀарло дина-кх цо. Цуьнга хӀумма а ца аьлла цо, инкарло а ца еш, Ӏадуьйтира-кх цо. Пайхамар омра динчул тӀаьхьа оцу кхаа хӀуманах цхьа хӀума вайн билгал далахь, и хӀума ваджиб долчера суннате сехьа долуш. Дуьххьара пайхамар омра дина долу хӀума ваджиб хилар тӀехь лаьтташ ду, нагахь хӀокху кхаа хӀуманах цхьа хӀума вайна хьа ца дагӀахь. Цо омра динчул тӀаьхьа хӀокху кхаа хӀуманах цхьа хӀума вайна билгал долий, и хӀума ваджиб долчера суннате дехьа долуш ду. Маж хьокъехь вай хьаьвсича, маж хьокъехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра деш, мажош охьахеца аьлла, хӀинца вайна гина долу хьадисашкахь. Дерриге хьадисашкахь омра деш аьлла пайхамар, мажош охьахеца аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьанне асхьабе аьллий пайхамар, и дӀаяша мегар долуш, дӀаяша аьлла, цхьаьнгге цхьанна меттиг юй, цхьа а меттиг ца карайо вайна. ТӀаккха хьовса вай, шен дахарехь цӀаллиг цкъа дӀаяьшний пайхамар маж охьахецам аьлла цо, делахь ша дӀаяьшний цо, хьовса вай, цхьа а меттиг ца карайо вайна, цо дӀаяьшна-м дуьйцур дац, цо шен маж тӀера цхьа чо хадийна а меттиг бац цхьа а. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхозлагӀчуьнга хьовса вай, и дӀаяьшна шена стаг гича, цуьнан мукӀарло диний цо, инкарло ца еш, Ӏадвитиний цо, и йоцуш стаг шена гича, цуьнан мукӀарло диний цо, хьовса вай. Вайна хӀинца лакхахь вай хьадисангахь ма-дийццара, мукӀарло мелхо ца дина цо, инкарло йина, и дӀаяьшнарг керста стаг волушшехь, цуьнан инкарло йина, маж дӀае хӀунда яьшна аьлла. ТӀаккха вайна цунах билгал долу, оцу хьадисашкахь пайхамар омра динчул тӀаьхьа оцу кхаа хӀуманах и цхьа а хӀума вайна хьа ца деача, вайна билгал долу маж лелаяр ваджиб хилар, и дӀаяшар хьарам хилар. ТӀаккха нагахь цхьамма алахь, маж лелаяр ваджиб хилар ца гойту оцу хьадисашо, хӀунда аьлча ахь дийцина долу оцу хьадисашкахь ма деана, маж охьахеца аьлла омра деш деана долу хьадисангахь, кхидӀа чекхъенгахь ма деана, омра деш, мекх уллера дӀадаккха аьлла. ТӀаккха мекх уллера дӀадаккхар ваджиб ма дац. ТӀаккха иштта кхечу хьадисагахь хӀинца вай деш долу хьадисашкахь ма деана, маж охьахеца аьлла омра дечуьнгахь, шайн къежделла чоьш басар де аьлла. Къежъелла маж, къежделла чоьш басар дар ваджиб ма дац. Иштта хӀума цхьамма алахь, вай цуьнга эр ду. Вай дуьххьара хьаялийра бусулба динангахь йолуш йолу правила: «الأمر للوجوب إلا بقرينة صارفة إلى غيره», аьлла. Омра деш цхьа хӀума хьадеанехь, и хӀума ваджиб хуьлуш ду, нагахь и ваджиб долчуьра дӀахьовзош деана цхьа а хӀума дацахь. Аса кхаа хӀуманах цхьа хӀума да дезаш дара, и ваджиб долчуьра дӀахьовзо. Маж хьокъехь аса кхааннах цхьа а деана вайна ца карийра. Мекх хьокъехь вай хӀинца деш долу хьадисашкахь вай дийшира, мекх уллера дӀадаккха аьлла омра деш аьллера цигахь. Омра дина, вай хьакхеташ дерг хӀун ду, мекх уллера дӀадаккхар ваджиб хилар кхетта вай цунах. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхечу хьадисангахь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «قصوا الشوارب», аьлла, мекхаш ларга шай аьлла. ТӀаккха вай ма элира дуьххьара, цо омра дича, и ваджиб хилар тӀехь лаьтташ ду, цул тӀаьхьа и ваджиб долчуьра дӀахьовзош, цуьнан дашца, я цо ша дина, я цо мукӀарло дарца цхьа хӀума деана дацахь аьлла. Маж хьокъехь ца деанера, мекх хьокъехь и уллера дӀадаккха аьлла ша омра динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхечанхьа аьлла цо ларга мекх аьлла. Цунах вайна билгалдолу и уллера дӀадаккхар ваджиб ца хилар. ТӀаккха иштта кхин цо мукӀарло дарца а сецна мекх хьокъехь. Пайхамар асхьабаш цхьаберш мекхаш лелош хилла шайн мажа, царна лакхара балдалла охьадаьлларг дӀа а хадош. Цхьаболчара уллера дӀадоккхуш хилла. Пайхамара хӀокхаьрга, вукхаьрга цхьаьнгге хӀума ца аьлла, шинне магийна. Цунах вайна билгалдолу, хьайн мажанца мекх лакхара балдалла охьадаьлларг дӀа а хадош, мекх Ӏаддита мегаш хилар билгалдолу вайна, и уллера дӀадаккха мегаш хилар иза а билгалдолу вайна. ТӀаккха шозлагӀа дерг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къежделла чоьш басар де аьлла омра деш ма аьлла, хӀинца вай дӀадийшина долу хьадисангахь. ТӀаккха цунах ваджиб хилар билгал ца долу вайна аьлча, ца долу. Дуьххьара хьаэцча ма и ваджиб хилар билгалдаьллера вайна. Пайхамара «غيروا شيبكم» аьллера, шайн къежделла чоьш басар де аьлла омра деш вай хӀинца деш долу хьадисангахь элира вай. Цунах вайна билгалдаьлларг, шен маж тӀера цхьа чов къежбеллехь, и басар дар, и маж басар яр ваджиб хилар билгалдаьллера вайна. Амма цул тӀаьхьа вайна Пайхамар асхьабашах цхьаболчара маж басар йина, цхьаболчара басар ца йина. Пайхамара хӀокхаьрга ца аьлла цхьа а хӀума, вукхаьрга ца аьлла цхьа а хӀума. Вай дуьххьара элира, и хӀума омра дича и ваджиб хуьлуш ду, нагахь кхаа хӀуманах цхьа хӀума ца деанехь. И кхо хӀун дара, цо дашца алар, цул тӀаьхьа и магадар цо, я ша и хӀума цо дар, и ша ма де аьллачул тӀаьхьа, я и де аьллачул тӀаьхьа цо и ца дар, я и ца деш шена цхьаъ гича, цуьнан мукӀарло дар. Пайхамара шен асхьабаш маж къежъелла болуш, басар ца еш лелаш болу шен асхьабашна мукӀарло дина, цаьрга хӀумма ца олуш битина цо, инкарло ца йина цо цаьрга. ТӀаккха вайна цунах билгалдолу маж къежъелча, и басар я мегаш хилар, и басар ца йича йиш хилар. Иштта дӀасакъастадо вай ваджиб дерг а, суннат дерг а. Амма маж хьокъехь, юха а вай лакхахь билгал ма-дарра, цхьа а хӀума ца деана, пайхамар омра деш и лелае аьллачул тӀаьхьа и ваджиб долчуьра суннате дӀахьовзош. ЦӀаллиг цкъа цул тӀаьхьа цхьаьнгге и дӀаяккха ца аьлла цо, я ша цӀаллиг цкъа шен дахарехь цу тӀера цхьа чо хада ца бина цо, я и дӀаяьккхина волу стаг керста волушшехь дӀаяьккхинчунна инкарло йина цо, мага мухӀле ца дина цо. ТӀаккха иштта цхьаболчу нехан хеттарш хуьлу, цхьаболчара маж лело еза боху, вукхара ца лелийча мегаш ду боху, вукхара кхин боху, хьаьнга ладогӀа деза, я хьанна тӀехь ваза веза ца хаьа, хьан бохург дан деза ца хаьа бохуш, нехан къамелаш хуьлу. Оцу хаттарна жоп вай пайхамара делла-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ къинхетамаца вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна кху дуьненахь оьшур долуш долу цхьа а хӀума ца дитина вайна, цуьнан хьукм билгалдина вайна охьа ца дуьллуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь шен асхьабашна чӀогӀа хьехам беш вара. Цо чӀогӀа хьехам беш, пайхамар асхьабаш боху, дукха чӀогӀа цо хаза шайна хьехам беш, шайн бӀаьргаш дилхира, шайн дегнаш кӀадделлера. Шаьш элира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, хьо тхуна тӀаьххьалле Ӏадика еш хьехам беш волуш санна ма ву хьо тхуна, цхьа весет дехьа тхоьга, я РасулаллахӀ», — элира пайхамар асхьабаш пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамар аьлла-кх шен асхьабашка, ша весет до шуьга аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет деш шен асхьабашка аьлла-кх: «إنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا», — аьлла. Иштта шух цхьана хан-заманга ваьллачунна чӀогӀа нах бекъабелла гур бу шуна, чӀогӀа нехан къийсамаш гур бу шуна, нах бекъабелла гур бу шуна. «فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين», — аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЧӀогӀа нах бекъабелла гур бу шуна, чӀогӀа нахана юкъахь къийсамаш хир бу шуна. И хьал шайна гича, «فعليكم بسنتي», сан суннатах тасалолаш, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сан суннатах тасалолаш, суна тӀаьхьа вогӀуш волу виъ халиф, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏели, аса виъ халиф суннатах тасалолаш, аьлла. «عضوا عليها بالنواجذ», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн кхелашца хьалацалаш и шен суннат, аьлла. Цергашца лацалаш ца олуш, кхелашца лацалаш аьлла цо, хӀунда аьлча цергашца лаьцначул а чӀогӀа лацало кхелаца ахь хӀума хьалаьцча. Цундела шайн кхелашца хьалацалаш, и шен суннат аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар вайна хьайийцина кхара зама. Пайхамар цу хьадисангахь ца аьлла-кх цхьанний хӀокхунна тӀехь ваза, вукхунна тӀехь ваза, хӀокху Ӏелам стагана тӀехь ваза, я хӀокху жайнан тӀехь ваза ца аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен суннатан тӀехь вазалаш, цу хенахь ша ваьлларг шен суннатан тӀехь вазалаш, шена тӀехь вогӀуш волу хӀокху шен виъ халифа суннатан тӀехь вазалаш аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокхо магийна, хӀокхо дӀааша мегар ду боху, хӀокхо лелаяр суннат ду боху, вукхо ваджиб ду боху, и къамелаш ца хилийта, ас цундела цхьа а Ӏелам стаг хьуна вала ца вина-кх, цхьа а Ӏелам стаг я валор а вац хӀокху къамелан юкъахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бах бохуш долу дашан юкъахь цхьа а кхин Ӏелам стаго хӀокхо хӀара аьлли, вукхо важа аьлли бохуш долу къамел хила дезаш а дац, юкъахь хьакъ дац, и хӀума оьшуш дац. Пайхамар аьлла аьллачул тӀаьхьа и хӀума кхачаме ду. Пайхамар аьлла аьллачу дашан юххе кхин хӀун Ӏелам стаго хӀун аьлларг дилла гӀерташ ду вай? Мила Ӏелам стаг веза вайна пайхамар дашан улле дош дилла? Я хӀун жайна деза вайна, я хӀун мила асхьаб ю, мила веза вайна пайхамар дашан улле дош дилла, цунна улле дош дӀахӀотто мила ву вайна? Вай кхеташ ду пайхамар аьлла долу дош, и кхетош вайна Ӏелам стага дешнаш хьадалар. Амма пайхамар аьлла, и ваджиб ю, хӀокху Ӏелам стаго аьлла, и ваджиб ю баха дезаш ду вай? Пайхамар и ваджиб ю аьллачул тӀаьхьа, пайхамар и охьахеца аьллачул тӀаьхьа, хӀокху Ӏелам стаго аьлли, вукхо аьлли, хӀокху жайнахь аьлли, вукху жайнахь аьлли, вай муха дуьйцу и санна долу хӀума? Я пайхамар хӀара охьахеца аьлла омра динчул тӀаьхьа, хӀан-хӀа, ма хеца бах хӀокху Ӏелам стаго аьлла хьадало гӀерташ ду вай? Ибн Ӏаббас, Аллах реза хуьлда цунна, пайхамар асхьабашна юкъахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума дуьйцуш хилла-кх, цхьа хӀума дуьйцуш волуш, пайхамар бахара аьлла, цо цхьа хӀума дийцинчу хенахь, цхьана асхьабо аьлла-кх, шена Абу Бакр са кхечу агӀор олуш ма хезира иза аьлла. Ибн Ӏаббас оьгӀаз вахана, валлахӀи, Дала стигалара тӀе тӀулгаш хаьрцина, хӀаллакдаллал кхераме нах ма ду шу, аша хӀун дуьйцу дийца аьлла. Ша пайхамар бах ша бохучу хенахь, Абу Бакарс бах, Ӏумарс бах бохуш, церан дешнаш даладо аша шуна, ша шуна вуьйцу пайхамар ма ву аьлла. Дала тӀулгаш доссийна хӀаллакдан кхераме ду-кх шуна, аша хӀун дуьйцу дийца аьлла. Тахана вай долуш долу хьал-м, хӀокху дин дуьненахь цхьа тӀулг бина вай юкъа хьаьрчина дӀадаххал хьал ду. Пайхамар бах аьллачул тӀаьхьа цу улле дилла дош кхин хила дезаш дац, кхин дан а дац цу улле дилла дош. Цунна дуьхьал догӀуш дерг-м вай дуьйцур дац, дуьхьал догӀуш дош делахь-м, и вай когашкара дуьллур ду. Пайхамар дашана дуьхьал догӀуш долу дош, и вай когашкарахь хила дезаш ду. Вуьшта вай Ӏелам нах бийцахь ма, вай хьабалу Ӏелам нах шорта болуш ма бу. Маж лелаяр ваджиб ду, и дӀаяшар хьарам ду аьлла болу Ӏелам нах вай бийцахь, диъ мазхӀаб, и маж лелаяр ваджиб, дӀаяшар хьарам хилар тӀехь ду хьуна диъ мазхӀабехь. Имам Абу Хьанифа, имам Малик, имам ШафиӀи, имам Ахьмад, оцу виъанний имаман гергахь маж лелаяр ваджиб ду, дӀаяшар хьарам ду. Иштта кхиболу Ӏеламнехан дешнаш, церан цӀераш вай ягаре дуьйлахь, баьӀнашкахь хьабало ма бу вай уьш. Вай уьш балабахь, иштта вайна дуьхьал бало а хир бу, и дӀаяша мегар ду, лелаяр суннат бен дац бохуш берш а хир бу, цу тӀехь шеко яц. Ӏеламнехан дешнаш дац хӀокхахь дуьйцуш дерш, хӀокхахь дуьйцуш дерг пайхамар дош ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар иштта нах бекъабеллачу хенахь бах хьоьга. Шух цхьа хан-заманга ваьллачун чӀогӀа дукха нахана юкъахь къийсамаш гур бу шуна бах хьоьга пайхамар. Пайхамар весет до хьоьга. Хьанна тӀехь возур ву ца хаьа бахий ахь, хьаьнга ладугӀур ду ца хаьа бахий ахь, цхьаьнгге а ла ма догӀу, цхьанний тӀехь ма вац, пайхамар воцчунна. И бохург дац, Ӏелам нах дӀабаха, Ӏелам нах ла ма догӀу бохург дац. Ӏелам стаго бохучуьнга ладогӀа, делахь цуьнан далил мичахь ду, цуьнан далиле хьовса вай. Ӏеламнехан мнение шиъ, кхоъ мнение хилча, 10 мнение хилча цхьана вопросангахь вайна дезарг хьаэца йиш йолуш ду вай, дац дера? Бусулба стаг-м вац. Цхьана вопросангахь 1000 мнение ялахь а, хьаэца дезаш дерг пайхамар суннат ду. Пайхамар дашана тӀехь ваза везаш ву хьо. Ахь хьанна тӀехь возур ву ца хаьа, хьо хьере ву хьо бахий ахь, цхьаммо цхьаъ дуьйцу, вукхо кхин дуьйцу бахий ахь, пайхамар бах хьоьга хӀун дан деза. ХӀокху хенанга ваьллачуьнга бекъабаларш чӀогӀа дукха гур ду шуна аьлла хьоьга пайхамар. КхидӀа хӀун бах цо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين», бах. И хан шайна тӀехӀоьттуш, сан суннатан тӀехь дазалаш бах пайхамар. Иштта нах бекъабелла хьайна гича, хӀокхо хӀара дуьйцуш, вукхо кхин дуьйцуш, хӀораммо 1000 мнение юьйцуш, и хьал хьайна тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа оцу заманга хьо валахь, «فعليكم بسنتي», аьлла пайхамар вайга весет дина-кх, вай пайхамар умматах вай далахь, цунна тӀехь догӀуш вай далахь, цо вайга весет дина. Пайхамаран весет хьуна кхачам баций, тӀаккха хьайна луъург хьаэца. Пайхамара шен суннатан тӀехь вазалахь бах хьоьга иштта хан хьайна тӀехӀоьттуш. «وسنة الخلفاء الراشدين المهديين», шена тӀехь вогӀуш волу виъ халифин суннатана тӀехь вазалахь бах. ХӀокхахь ши мнение ю, кхо мнение ю, 10 мнение ю бохуш, хьайна луъург хьаоьцуш ма лелалахь, шен суннатан тӀехь вазалахь бах хьоьга. ХӀара хӀума хьуна билгалдаьллачул тӀаьхьа, хьуна кхин хӀун оьшу, кхин хьанна тӀехь ваза, кхин хӀун оьшу суна ца хаьа. Пайхамар весет ду хьуна, хӀара весет хьуна билгалдаьллачул тӀаьхьа, хьуна тӀаккха а хьо мича тӀехь вогӀу веза хьуна ца хаахь, хьуна дан хӀума дац вай. Пайхамаран весет ду, дукха чӀогӀа атта ду, хӀокху цхьана хьадисан цхьа хьадис хьалаьцна хьуна дӀаваха. Пайхамара шен суннатан тӀехь ваза бах хьоьга, нах бекъабелла гур бу хьуна, чӀогӀа нах бекъалур бу хьуна аьлла цо, и хьал вайна тӀехӀоьттина. ТӀаккха дан дезаш дерг хӀун ду хьадийцина цо? Шен суннатан, шен тӀехь волуш волу виъ халифи суннатан тӀехь ваза аьлла хьоьга. Хьо и дан лууш хьо вацахь, тӀаккха хьайна луучу Ӏелам стагана, хьайна луучу жайнанна, хьайна луучунна тӀехь ваза. Ӏелам нах вай магош берш, ца магош берш, вай уьш дийцахь ма, цхьанне вопросангахьа вай барт цӀа а хир а бац. ХӀунда аьлча гӀалат вала йиш йолуш, муьлхха Ӏелам стаг гӀалат вала йиш йолуш ма ву. Амма хӀокху Ӏелам стаге цхьа гӀалат хьаоьцу, вукху Ӏелам стаге кхин гӀалат хьаоьцу, и гӀалат чунна лехьош ду, шена деза дезаш долу хӀумаш лоьхуша, и цхьацца Ӏелам стаге гӀалат хьаоьцуша, тӀаккха хӀара воккха имам ма ву, хӀокхо ма аьллара бохуш хьаледара, и хӀума леладара, и зиндикъ, и мунафикъ стаг ву аьлла Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча нийсо езаш вац хьо, хьо хьайна дезарг лоьхуш ву хьо. А хьайн дезарг лехахьама, хьуна муьлхха хӀумангахь карор ма ду Ӏеламчу жайнеш чу хьайн Ӏеламчу дешнаш. Маж дӀаяьлча мегар ду аьлла Ӏеламнехан дешнаш а лехахьама, карор ду дера. Баккхий имамаш аьлла карор ду, кхечо аьлла карор ду. Эшар лакхара хьанал деш меттигаш карор ю хьуна. И меттигаш хьо лоьхуш валахьама, ям хьуна массо а агӀор карор ма ю. Хьо нийсо езаш валахь, нийсо цхьа Ӏайбе яц. Ша дерриге вайн хьан ма дийцина пайхамар, вай проблема ма ю ша ерриге, ас пайхамар бохучун тӀаьхьа ца дахар ю-кх вай ерг. Пайхамар весет деш, и хан шайна тӀехӀоттаелла шен суннатан тӀехь гӀолийша аьлла. ХӀара жайна хьалаца хӀокху жайнангахь ду, хӀара хӀокху имам ву, хӀокху Ӏелам стаг ву, а царна тӀехь гӀолийша, уьш хьалесалаш ца аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хир бу и магийнарш, дӀаяккха магийнарг, баккхий Ӏелам нах хир бу, баккхий имамаш хир бу, вай лоруш берш хир бу. Цецвала хӀун ду? Цхьа а хӀума дац. Муьлхха Ӏелам стаг, мел воккха имам валахь, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀокху умматехь къематде даллалца муьлхха стаг галвала йиш йолуш ву. Галвала йиш ю аьлча кӀезиг ду, Дала а шен пайхамарх тера цхьа а хуьлуьйтур вац, гал ца волуш стаг хуьлуьйтур волуш вац къематде даллалца Аллах. Пайхамар бохуш долу дашан дуьхьал ахь хӀиттош имам ву, Ӏелам стаг ву, чӀогӀа жайна ду бохуш, уьш ахь далахь ма, Ибн Ӏаббас стигалара чу тӀулгаш диссарна кхерам бу аьллера, хьо дуьнен чуьра Дала цхьа мох баьдина, цхьа космосо дӀакхоссал кхераме хьал ду тӀаккха хьан дерг. Пайхамар маж охьахеца аьлла омра динчул тӀаьхьа, и дӀаяккха аьлла омра дан, ахьа мила Ӏелам стаг ву, я мила имам ву, я хӀун жайна ду хьан? Пайхамар дашан дуьхьал хӀотто, хьан мила Ӏелам стаг ву, мила имам ву хьан? Цуьнан пайхамар дуьхьал хӀоттош ву хьан иза? Доцца чекхдолуш ду хаттар. Цхьа а деха дийца ца оьшу, доцца чекхдолуш ду. Аса хьуна хӀинццехьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш хьадийцира хӀинццехь вай охьадеш долу иттех хьадис хьадийцира. ХӀинца вай бах, омра деш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маж охьахеца аьлла, аса хьуна иттех хьадис хьадийцира, хӀинца ас бах хьоьга. Ахь цхьа хьадис даладен, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, маж дӀаяша аьлла, цхьа хьадис даладен. Ахь нагахь иштта цхьа хьадис даладахь, вай цунах байракх йина лелар ду-кх, маж лелаяр хьарам ду, и дӀаяшар ваджиб ду бохуш, цунах байракх йина лелар ду-кх вай. Ахь цхьа хьадис даладен, хӀокху доккхачу дуьнен тӀера хьалхе цхьа хьадис даладен, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, мажош дӀаяша аьлла пайхамар алий, цхьа хьадис даладен ахь. Бух боцуш а хьадис хӀинца ша хӀара къамел хезчул тӀаьхьа ахь керла сочинять дина хьа ца даладахь, хӀокху дуьнен тӀехь иштта хьадис дан а дац, бух боцуш хилла иштта хьадис дан а дац. ТӀаккха нийсо езачунна нийсо йолуш ю, и ца езаш а цунах кӀелхьарвала гӀертачунна шорта хӀумаш карадо, уьш а долуш ду. ТӀаккха АллахӀа вайга Къуръан чохь хьуна тӀехь дӀакхача дерг бен дац хьуна аьлла, цу тӀехь дерзор ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.